Bismillahirrahmanirrahim. Dan bermula nyang keulhèe daripada sembilan nawaqid wudu, yaitu sentuh faraj aneuk Adam atau teumpat kohnya aneuk Adam, kohnya faraj. Walaupun na ié nyan aneuk Adam, itu sabit bagi mayit atau itu aneuk miet. Itu kubul na ié faraj ataupun itu dubur. Nyang sambung ié faraj adapun nyang terpotong. Kecuali barang nyang terpotong ié barang pada khitan. Dan bermula nyang peuruntoh daripada dubur itu dua tepi tumpus. Dan daripada kubul ureueng inong itu dua tepi bibinya ureueng inong, bibinya faraj. Tapi teumpat nyang hana barang nyang dikalangkan akan keduanya, seperti teumpat khitannya ureueng inong. Naam, bisit meunan. Disunatkan akan wudu daripada sentuh seumpama al-anati, bulu, dan batin aliyah, anak pelor. Ini anak pelor. Perincuan. Batin perincuan. Wa unsayaini dan anak pelor. Dan bulèe nyang timoh nyang ulèe pada atas. Ada atas zakar. Ya, dan asal fa. Dan sentuh nyang ubit dan amrat dan si abras dan si wudu. Dan habis. Oh, jadi nyang keulhèe daripada peuruntoh wudu nyoe hai tamat faraj. Tamat faraj aneuk Adam. Ataupun bak teumpat teukoh nyan. Teumpat teukoh nyan. Nah, tamat nyan. Nah, nyan runtoh wudu. Walaupun nyang peutama nyan faraj si manyét ataupun faraj aneuk miet. Nyan runtoh wudu. Bèk na kira dia runtoh, nyan runtoh. Nyan bangga. Kubulan kana al-farju, peu kheueh nyang kubul ataupun dubur, peu kheueh atra ataupun atra likot. Ya, peu kheueh meusambong ataupun ka tukoh, nyan teutap bateue. Kecuali ma, ya, kecuali ma-ma nyang ka lheueh putôh. Ujong bunoe nyang ka lheueh putôh, nyan hana puléh. Ya, ban. Hana lulu that jih. Jadi nyang peuruntoh wudu nyoe bak dubur, multakai manfari. Bunoe nyan, teumpat geuh nyan. Nyang pam saboh nyan, akhé nyan keuneuk peuruntoh wudu. Nyan bah. Dan daripada kubul ureueng inong, nyan bak dua boh bibi nyan, akhé nyan keuneuk peuruntoh wudu. Nyan bah. Walaupun hana kalon, nyan teutap peuruntoh wudu. Habis si meunan. Bisi meunan geusunatkan lom. Ya, jadi sunat lom wudu nyoe tamat bulu. Bulu, bulu. Ya, nan bak peuramat peurincut. Ya, tamat peurincut nyan hana buku. Ya, bagus. Dan dua ni pedong. Dan bulèe nyang istimewa ateueh zakar. Dan bahasa asai fa na, bahasa asai fa na. Ya, walaupun papa aneuk miet nyang tamat, jangan lupa. Dan teupèh siamrat lom, nyan bateue si seumayang. Ya Allah.